Ya teman-teman, saya ada kasus lagi ini di motor Vario 125. Jadi keluhannya si konsumen itu seperti ada suara angin keluar. Nah, yang sudah saya lakukan adalah cek apakah selang hawanya ada yang bocor, apakah dari sini ada yang bocor. Nah, saya analisa, ini saya tutup, tetap ada suara angin. Nah, terus kita cek pakai sabun, olesin pakai sabun yang banyak busa. Ternyata keluar gelembung-gelembung itu di area sini teman-teman. Dia ada keluar udara. Nah, tepatnya di area water pump sini. Nah, ini ternyata saya cek o-ringnya itu udah gepeng. Jadi dia keluar angin di sini. Suaranya persis kayak mesin kalau selang hawanya itu bocor, ngos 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 seperti itu.